esperar a las 11 de la mañana, esto acaba de empezar. Y si te quedas dormido no puedes sintonizar. Sábado a las 2 p.m. tu programa familiar. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Tu programa favorito de la televisión, muchos tratan de igualar, pero no hay comparación. Desde tu hogar, relajado, libre de tensión, el programa sabatino de la televisión. A los amantes de la música, los carros y diversión, promociona tu negocio por aquí, por Xplosion. Trabajamos con esmero, esfuerzo y dedicación, llenando el televidente de satisfacción. Llegó el sábado temprano, ya no tienes que esperar a las 11 de la mañana, esto acaba de empezar. Y si te quedas dormido no puedes sintonizar. Sábado a las 2 p.m. tu programa familiar. Por el 12.1, 12.2, sábado a las 11 o sábado a las 2. Por la alarma del reloj, que lo bueno ya empezó. Xplosion TV, no te lo puedes perder. No dejes que te lo cuenten, sintonízanos también. Saludos mi gente, acaba de comenzar tu programa favorito Xplosion TV, hoy desde Aloha Nutrition Club aquí en el pueblo de San Germán. ¿Cómo estás, Chequina? Todo bien, Josué, ¿y tú? Pasándola de show. Hoy un programa dedicado a la nutrición, a mantenerse en shape y todo ese tipo de cositas. Así mismo es, y lo más importante es que haciendo todas esas cositas que vamos a estar explicando más adelante, nos mantenemos en salud, que es lo más importante. Eso es así, mi gente, vamos a estar disfrutando de un segmento de belleza y los segmentos acostumbrados. Sí, vamos a estar disfrutando de Entre Amigas y vamos a estar disfrutando de Mujeres Poderosas, ¿verdad? Eso es así, esto es un programa que usted tiene que verlo de principio a fin. Pero antes queremos agradecer a nuestro auspiciador oficial Plazas Café, aquí en Plaza Valle Verde, San Germán, y a los muchachos de Junior Mastercut en el pueblo de Hormigueros. Y agradecer también a la línea ProLux, que es la línea oficial de los maquillajes de las chicas explosivas en el pasillo en Moca. Eso es así, así que sin más, acaba de comenzar tu programa favorito, Xplosion TV.